Askikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia torneo clausura yant'äwinxa kimsa anatäwinakaw utjawayi. Royal Paritamaxa 1 gol ch'usaruwa Real Tomayapo tamamp atipjayasiwayi. Sapa golxa Ever Caicedo jupaw 61 k'ataru uchantawayi. Ukhamasinxa Royal Paritamaxa 14 puntump qhiparasaxa 15 chaqankiwa. Ukat Real Tomayapo tamaxa 19 puntunisaxa 10 chaqankiwa. Ukhamarakiwa Atlético Palmaflor tamaxa 1 golaru Wilstermann tamamp purapt'awayi. Palmaflor tamatakixa Balamine Savani jupaw 33 k'atar gol uchanxa. Ukat Wilstermann tamatakixa Serginho jupaw 41 k'atar penalat gol uchantarakinxa. Ukhamasinxa Palmaflor tamaxa 19 puntunisaxa 9 chaqankiwa. Ukat Wilstermann tamaxa 21 puntunisaxa 7 chaqankiwa. Ukat The Strongest tamaxa 2 gol 1-ruwa Oriente Petrolero tamar atipt'awayi. Nayrïr golxa Jair Reynoso jupaw penalat 24 k'atar uchantanxa. Ukat payïr pachanxa Enrique Triveri jupaw 60 k'atar payïr gol uchxarakinxa. Ukampirusa 80 k'ataruxa Franz González jupaw Oriente Petrolero tamatak gol uchantanxa. Ukhamasinxa The Strongest tamaxa 38 puntunisaxa nayrïr chaqaruk kutt'i. Ukat Oriente Petrolero tamaxa 24 puntump qhiparasaxa suxtir chaqankiwa. Jichhürux mä anatäwikiw utji. Aka anatäwix 7 arumaruw qalltani. Aurora tamaxa Nacional Potosí tamampiwa Estadio Félix Capriles tuqin anataskani. Copa Sudamericana yant'äwin semifinales anatäwiw utjawayi. São Paulo tamaxa 2 gol ch'usaruwa Atlético Goianiense tamar atipt'awayi. Ukhamasinxa yapt'apachaw utjawayi. Kunatixa saraw anatäwinxa Goianiense tamaxa 3 gol 1-ruwa atipanxa. Yapt'apachanxa janiw golanakax utjawaykiti. Ukhamipanxa penalanakaw utjawayi. Ukanxa São Paulo tamaxa 4 gol 2-ruwa Goianiense tamar atipt'awayi. Jichhax aka yant'äwin tukuy anatäwxa Independiente del Valle tamamp São Paulo tamampiw anatapxani. Masayp'uxa UEFA Europa League yant'äwiw qallantawayi. Niyasa 16 anatäwinakaw utjawayi. Jichhaxa aka anatäwinakan tukt'ayäwimp sapa tama nayr qhipankirinakamp uñakipapxañäni. Ukhamarakiw masayp'uxa UEFA Conference League yant'äwix qallantawayi. 16 anatäwinakarakiw utjawayi. Jichhaxa anatäwinakax kunjams tukuyxi, ukat sapa tama nayr qhipankirinak uñakipañäni. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.